7 décembre 2009. Car c'est ainsi. Deuxième partie. Fenêtre ouverte, je me laissais pénétrer par la nuit. De roc et de glace, les crêtes scintillaient doucement sous la lune. Le froid n'avait aucune prise sur moi. Il me semblait que j'aurais pu me rouler dans la neige sans ressentir la moindre morsure. Je me sentais invulnérable. La lecture de Nos m'avait dotée de forces que je ne me connaissais pas. Exaltée, invincible, je respirais à plein poumon cette nuit glacée. Ce que j'attendais de la littérature depuis des années sans être vraiment conscient venait de m'être donné en quelques pages. Non pas à la manière de Gide chantant le désir, et encore le désir, et toujours le désir. Nathanaël, que te dirais-je? Ce Gide que j'avais tant aimé, mais selon le rude et viril plaisir de devenir un homme. Devant moi s'étendaient les grands champs de neige, silencieux et lumineux. Le monde dormait pendant que je m'éveillais. C'était un craquement intérieur, doux et violent, sous les coups du sang, dans les tumultes du cœur. Sombrais-je dans la folie? Tout ce que j'avais adulé, vanté, pratiqué jusqu'à présent, écrivain, romancier, poète, dont j'avais fait mon miel, tout s'envolait, s'évanouissait, disparaissait. Je croyais voir des ombres s'éloigner à pas pressés. Ce n'étaient que mes rêves. Est-ce cette nuit-là que je suis née à moi-même? Le front contre la vitre glacée, je brûlais. Ma chemise grande ouverte, je brûlais. Troublante fièvre, heureuse fièvre, ces noces étaient les miennes, qui me rendaient enfin à moi-même, tant battante et gorge sèche, dans le grand silence lunaire de cette nuit d'hiver, immobile et les yeux fermés, j'allais de Tipaza à Alger, ou à Djémila, ivre de l'odeur des absinthes, tandis que dans des bouillonnements de lumière s'élevait au-dedans de moi, entre mer et ciel, une nouvelle patrie, cette terre que célébrait Albert Camus, maître de vie, de qui, cette nuit, je ne voulais retenir que ces mots. Je comprends ici ce qu'on appelle gloire, le droit d'aimer sans mesure. J'allais avoir 18 ans. Dans un geste dément, j'enlevai ma chemise. Ce n'était pas assez. Ma nudité était incomplète. Je savais qu'il me faudrait me dépouiller désormais d'oripeaux qu'on m'avait vendus et que j'avais payés avec de la fausse monnaie. Morale contre mensonge, je veux dire morale des imbéciles. Ne venais-je pas de lire « J'appelle imbécile celui qui a peur de jouir » contre cette aptitude à feindre d'être en accord avec ceux qui me déplaisent. Une vieille habitude qui remontait à ma prime enfance. L'aube pointait, je frissonnais. Brisé, transi, je me jetais sous les couvertures. Entre deux illuminations, j'avais chevauché le vent à Djémila, poursuivi le soleil à Tipaza, mangeur, que dis-je, dévorateur de mots, ah, cette mendication si chère à Babou, et d'une page l'autre, je m'étais gorgée de parfums, de couleurs, avant de danser avec cette grande fille magnifique, qui, au détour d'un chapitre, portait un collier de jasmin sur sa robe bleue collante, que la sueur mouillait depuis les reins jusqu'aux jambes. Jamais
je n'oublierai son odeur mêlée de fleurs et de chair. Jamais je n'oublierai son innocence quand elle rejeta en arrière sa gorge gonflée et qu'elle m'offrit son rire. Noces où la vie à fleur de mots, à fleur de peau.